Dai ni hti na a matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 9, kaji 1 kaw nna 8. Shi li kata de shang nhtawm, hka nawng hpe rap nna, shi a mare buga de bai du wa ai. Shaloi, yup ra hta taw nga ai hkum katsing si ai masha langai mi hpe, masha nkau shi hpang de hpai sa wa ma ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, dai hkum katsing si ai wa hpe, "Sha e, myit shaja da u, na a shut-hpyit mara ni hpe raw dat ya sai," ngu wu ai. Dai shaloi, Chyum laika sara nkau mi gaw, shanhte a kraw kata e, "Masha ndai, Karai hpe n-gawn n-sawn di nu ai," nga nna myit ma ai. Yesu gaw shanhte hpa myit taw nga ai hpe chye wu ai rai nna, shanhte hpe, "Nanhte a kraw kata hta hpa rai n kaja ai myit bang da myit ta? Na a shut-hpyit mara ni raw dat hkrum sai, shing n rai, rawt nna hkawm su, ngu tsun na, gara mahtang grau loi a ta? Rai timung, dai Masha Kasha gaw dinghta ga ntsa e shut-hpyit mara ni hpe raw dat ya na, ahkang aya lu ai lam nanhte chye myit ga. Hkum katsing si ai wa hpe, 'Rawt u, na yup ra panyep hpe hpai la nna, na nta de wa su,' ngu wu ai. Shaloi, dai machyi masha rawt nna nta de wa mat ai. Hpawng nga ai masha ni gaw dai byin ai amu hpe mu jang, n chye tsun hkra mau mat ai hte, shinggyim masha ni hpe ning re ai ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hpe shagrau kungdawn ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum katsing si ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Dai ni na mungga hta e hkum katsing si ai machyi masha hpe Yesu kaw hpai sa wa ai hpe chye lu ga ai. Shing rai, dai hkum katsing si ai wa hpe shi a lata hte kahtawk nna, tsi shamai ya na hpe myit mada nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu gaw machyi ai wa hpe, "Nang myit hkum kaji, na a mara ni hpe raw dat kau ya sai," ngu tsun dat nu ai. Hpa majaw nga yang e, Madu Yesu gaw shanhte a hkumhkrang a ashan n rai, myit kraw kata hta byin nga ai myit ru myit tsang lam, garen gari nga ai lam ni hpe mung mu mada ai majaw rai nga ai. Dai masha wa gaw hkumhkrang hkam kaja na matu tsi lajang ya ai sha n rai, mara ni hpe mung raw dat kau ya lu ai lam hpe madun dan nga ai. Anhte a prat hkrum lam hta hkumhkrang n hkam kaja ai, hpaga yungga hkrat sum ai, hpaji lam hta hkrat sum ai lam ni hpe madung da shakut taw nga ma ai. Rai timung, dai lam ni a shingdu maga de e kaya kahpa hkrum ai, bai mara raw ya na matu hkrit tsang ai hte, dai mara ni hte n tawt lai lu ai majaw, myit hta machyi hkrum sha nga ai mabyin ni hpe Madu Yesu gaw teng sha mu mada ya nga ai. Dai majaw, anhte ni a hkum gawng hta ra rawng gawng kya ai lam ni hta sha n-ga, wenyi lam yen hta mung ra kadawn nga ai myit ningma ni hpe tsi lajang shamai ya mayu ai rai nga ai. Shing rai, myit masin hkumhkrang mahkra hte shut-hpyit mara ni hpe raw kau ya lu ai Madu kaw sit shang ap nawng nga ga law.